Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October pa 27 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi hpehꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 2 te leh 5 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 2 te leh 5. Teˇ nyi htaˇ Daˍviˆ lehˬ yawˇ zuhꞈ kuiˬ lo nawˇ la leh, yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo htawˇ k'awꞈ nawˬ k'awꞈ te guiˇ toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ miˇ oˇ ve a shu hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ, yawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ peu leh ca nyi tcuh ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, Eˍliˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ leh, Hiˉtiˆ chaw Uˇliˇyaꞈ miˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ hpehˇ leh, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ ca shiˍ tcuh ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve yawˇ geh laˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ yaˇ miˇ oˇ ve geh zuhꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, teˇ ha pa teˇ pawˆ yaˇ miˇ awˬ liˇ laˬ peuˬ leh, yawˇ ve awˬ to htaꞈ daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yaˇ miˇ oˇ ve yawˇ ve yehˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Taˇ naˆ hoꞈ tcuh. Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ hehˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve le. Teꞈ chiˉ kaꞈ nyi maˇ mawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ-o ve, hk'aˬ ve teˇ yanˇ hehˉ dawˇ ve le. Chi ve htaꞈ shiˍ gaˇ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ le k'oˆ ve htaꞈ suhˍ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ k'oˆ laˇ g'a k'o, nawˬ hui htaꞈ suhˍ hk'awꞈ hawˉ yehˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ. Awˬ baˬ ve venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ca chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui g'a g'aꞈ k'oˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve pa taw, oˇ teˇ nyi hawˉ yehˬ lo k'awꞈ la ve aꞈ taˍ leh, a maꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ te leh, a shu yawˇ naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve, g'aꞈ na toˇ ve. K'o, chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ ve a maꞈ lonˉ hpehꞈ, chaw mawˇ paˍ a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yuˬ leh aˉ hk'aw k'awꞈ la ve, oˇ teˇ nyi aꞈ taˍ leh meuˇ a leh dawˇ nyi ve, caˇ hkawˇ maˇ nawˇ, zuhꞈ hkawˇ maˇ nawˇ. Chi hk'e te ve htaꞈ yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ chi g'a mawˬ ve g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma hpehꞈ le, a pa nawˬ meh k'oˆ leh, jawˇmawˇ chi hk'e te na nyi laˇ ve, shu aꞈ kehˉ naˆ hoꞈ jaˇ ve meh hk'aˬ ve teˇ yanˇ le tehꞈ k'oˆ laˇ ve. K'o, oˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ ve naˬ ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve dawˇ nyi maˇ g'a k'oˆ ve. Oˇ ve nyi htaˇ awˬ yaˇ miˇ k'o, a pa chi ve maˇ haˍ neˬ. Chi ve hk'a sha sha ve yoˬ. Nawˬ chi ve hk'aˬ teˇ yanˇ naˆ hoꞈ jaˇ ve shiˍ gaˇ k'o, a mehˆ meuˇ naˆ la k'o, awˬ nyi oˇ paˉ teˇ yehˬ ve yehˬ, oˇ paˉ teˇ yehˬ hk'aw nawˬ ca loꞈ nyi nyi tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ paˉ teˇ yehˬ hk'aw ca loꞈ nyi nyi tehꞈ hk'e k'oˆ piˇ leh awˬ hk'a leh, yaˇ miˇ chi hk'e k'oˆ piˇ a ve. Hk'e te awˬ pa kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ meuˇ naˆ leh gawꞈ gaꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, gawˇ lehˬ te leh oˇ paˉ teˇ yehˬ lo ca k'ehˉ nyi te leh loꞈ e ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ a ciˉ yehˬ a laˇ ve, aˬ miˍ kaꞈ hoˍ lehˬ ha pa ba ve hk'e te ba laˇ leh nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, kuiˬ hk'oˆ lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ zuhꞈ law ceˇ. Yaˇ miˇ ma oˇ ve chaw veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ veuꞈ te leh zuhꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ daꞈ jaˇ ve, nyi sha jaˇ ve k'o, yehˬ hk'aw chaw jaˇ nyi oˇ jaˇ nyi te leh yehˬ hk'aw kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve pa taw, yawˇ chi yaˇ miˇ ma chi nyi leh nyi ma hk'aw nyi ma tu jaˇ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'a leh, yehˬ hk'aw loꞈ, bawehˇ hk'aw loꞈ e leh yehˬ miˉ aꞈ hoˆ leh kuiˬ hk'oˆ taˆ e leh, yaˇ miˇ oˇ ve geh le taˆ zuhꞈ a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ pa ngaˬ pa ngaˬ mehˍ ngaˬ mehˍ yaˇ miˇ awˬ mehˍ ngaˬ awˬ mehˍ nawˬ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ hkeh le, aˬ maꞈ lonˉ chi chaw mawˇ paˍ hpehꞈ ve kaꞈ, aˬ maꞈ lonˉ chi oˇ hk'e k'oˆ laˇ htaˇ cheˆ te leh yaꞈ taw jaˇ po htoˇ ve yaꞈ taw tcuhꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ yaꞈ taw jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve na awˬ yaˇ miˇ k'oˆ piˇ, a pa-oˬ, nawˬ shawˉ pawˍ jawˇmawˇ g'a k'oˆ piˇ tuˬ ve awˬ lawn chi ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ naˆ hoꞈ jaˇ ve hk'aˬ ve teˇ yanˇ le k'oˆ k'o, le awˬ suhˍ awˬ shaˍ haw haw chiˆ chiˆ hpehꞈ la leh pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te gaˇ leh, le cawˇ ve maˇ cawˇ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ g'a-o ve pa taw leh awˬ hk'a leh, le chi hk'e le awˬ suhˍ awˬ shaˍ haw chiˆ chiˆ hpehꞈ laˇ k'o, mehˆ maˇ mawˬ e ve, mehˆ cuˉ e ve aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ mawˬ ve naˆ hoꞈ jaˇ ve lehˬ chi teˇ yanˇ yoˬ. Nawˬ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi, hawˉ yehˬ lo k'awꞈ k'ai leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Teˇ g'aˇ na kaꞈ jawˇmawˇ chi maˇ dawˇ cawˇ, nyiˇ g'aˇ na kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Awˬ leh meuˇ lawˇ pfuhˍ chi teˇ g'aˇ gaˬ leh jawˇ pfuhˍ chi k'oˆ piˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ haw chiˆ chiˆ hpehꞈ leh awˬ hk'a leh, le pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aw lo haw chiˆ chiˆ hpehꞈ leh, yaˇ miˇ ma geh le chehˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ha laˇ k'o, le oˇ teˇ hkui lehˬ shiˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve, mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ g'a-o ve, dawˇ nyi kaꞈ maˇ g'a-o ve, shu aꞈ kehˉ naˆ hoꞈ jaˇ ve lehˬ oˇ ve teˇ yanˇ yoˬ tehꞈ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ yoˬ k'oˆ ve, dawˇ cawˇ jaˇ leh, a maˍ lonˉ chi htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ naˆ tawˇ, naˆ hoꞈ naˆ cuˉ hpehꞈ a laˇ gaˬ k'o, mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ ve, mehˆ shiˍ htaꞈ hpeh tsuhꞈ a laˇ ve k'oˆ ve chi, uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo chaw hkawˇ nawˇ sheˍ ve, naˆ hoꞈ jaˇ ve haˉ k'oˍ hk'aw lo loꞈ e leh teꞈ chiˉ kaꞈ nyi maˇ mawˬ leh g'a htaˇ shoˆ ve k'oˆ ve kaꞈ, shiˍ puiˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ awˬ k'aw cawˬ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a shu yawˇ ve a loˍ te gaˇ leh pehꞈ gaˇ tzuhˆ gaˇ leh nyi ma ceh teˇ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o, mehˆ maˇ mawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ le. Naˍ paw kaꞈ maˇ kaˇ-o ve hk'e le, shiˍ puiˉ ve uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ maˇ cawˬ leh, le oˇ kaˬ lo taˇ ve le pfuhˍ ca chawꞈ la ve, iˉ kaˆ ca chawꞈ la leh k'a suh ve hk'e le, oˇ kaˬ lo tuˍ k'a loꞈ e ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ lehˬ, shu aꞈ kehˉ naˆ hoꞈ jaˇ ve, chi ve teˇ yanˇ hk'a te tawˆ la ve hk'a peuˬ lehˬ, maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e le hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 11 ka naˉ 2 aꞈ teˇ naˉ teˇ aꞈ taˍ leh g'aw k'ai nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ shu maꞈ bawˆ ve yawˇ htaˇ yawˇ maˇ bawˆ. Yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo taˇ vaˇ htaˇ htawˇ k'awꞈ nawꞈ k'awꞈ te toˇ chehˇ leh, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve mawˬ ceˇ. Hawˉ yehˬ awˬ paˇ awˬ hpehꞈ ve pa taw, hawˉ yehˬ hk'aw ve chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Oˇ choˬ kaˬ lo a shu aꞈ ca mawˬ le tehꞈ k'o, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ca mawˬ ve ca na nyi htaˇ, Eˍliˍ ve yaˇ miˇ, Eˍliˍ k'oˆ ve chaw Daˍviˆ ve a maꞈ lonˉ hpehꞈ ve, Uˇliˇyaꞈ k'oˆ ve chaw Daˍviˆ ve maꞈ poˍ hpehꞈ ve, Eˍliˍ ve yawˇ ve a maꞈ lonˉ ve yaˇ miˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. G'a shiˍ-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te leh ca kuˬ e tcuh ve yoˬ. Ca kuˬ e leh daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ chi htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ-oˬ ve, teˇ geh chehˇ gaˇ jaˇ-oˬ ve, teˇ geh zuhꞈ gaˇ jaˇ-oˬ pa taw, na nyi-a leh g'a shiˍ ve htaˇ ca kuˬ ca kuˬ leh zuhꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Daˍviˆ mehˆ maˇ mawˬ e ve yoˬ. Daˍviˆ awˬ pon naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve a maꞈ lonˉ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ yawˇ maˇ nawˇ, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve, chi ve awˬ hpawˇ cawˬ ve, chi ve awˬ kaˇ maˇ hpehꞈ, chi ve awˬ htawˇ maˇ hpehꞈ, chi awˬ te maˇ hpehꞈ, chi awˬ haˉ cawˇ paˆ hpehꞈ la ve, chi awˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo tawˍ taˍ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ nawˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh naˆ hoꞈ k'ai le k'o, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ e teˇ maˇ heˆ, uˉ nawˬ nehˆ g'a taˍ leh shiˍ puiˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ naˆ hoꞈ naˆ tawˇ hpehꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ yaˇ miˇ ma chi geh zuhꞈ leh, yaˇ miˇ chi yaˇ ehˉ cawˬ la ve pa taw, yaˇ ehˉ chi ve yawˇ ve yaˇ tehꞈ maˇ g'a k'oˆ tuˬ awˬ pon, awˬ hpawˇ ve yaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ k'awꞈ ca k'awꞈ te leh awˬ leh meuˇ suh tuˬ te leh awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ hpawˇ suh htaˇ yawˇ g'aw heuˆ taˍ ve k'oˆ chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ-a ve. Choˬ kaˬ lo ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te gaˇ jaˇ laˇ gaˬ k'o, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chaw hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ ve, shiˍ puiˉ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ aꞈ kehˉ kaꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ ve, chaw hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ ve hpehꞈ la ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo cawˬ puiˉ ve pa taw, taˇ naˆ hoꞈ tcuh k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'e naˆ hoꞈ ve kanˉ hk'aw lo maˇ g'a k'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ ti teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve hk'aw awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ leh, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la leh, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la leh, yawˇ htaꞈ ce k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve Saˍmsoˍ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ taˇ heuˆ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, awˬ pa e hkawˇ kaꞈ maˇ na-o ve, chaw hkawˇ maˇ na-o ve, awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ ve mehˍ hoˆ sheˍ ve hk'e le k'ai leh, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ ca heuˆ e ve, awˬ leh meuˇ k'o, oˇ ve aꞈ ceh yawˇ shonˇ k'ai ve, yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve Daˍviˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ awˬ miˇ ma heuˆ maˇ jaˇ ve, hk'aˬ ve jawˇmawˇ yaˇ miˇ ca shiˍ k'oˍ la kaꞈ heuˆ ve law, maˇ heuˆ maˇ k'oˆ law le. Chi pa taw, awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha chiˇ baˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la taˍ ve le. Awˬ k'o, yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oˆ k'o kaꞈ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma ngaˬ hui shiˍ a ve Yoˇsehꞈ htaꞈ beˬ ve, yawˇ awˬ hpawˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ cawˬ ve chi hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ maˇ nawˇ. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ chi daꞈ jaˇ ve, nyi sha jaˇ ve, Yoˇsehꞈ geh zuhꞈ a gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ pa taw, awˬ leh meuˇ beˬ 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 leh, le, hpuiˇ ma mehˍ haˆ ve hk'e le hk'aˬ ma te piˇ kaꞈ maˇ taˆ la ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ leh tcuhˆ yuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ k'awꞈ g'euˆ hpaw e piˇ ve, chi hk'e ceh ceh hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chaw hkawˇ maˇ nawˇ e lawˬ lawˬ, naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e, Heˍroˇdiˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ hk'aw Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ oˉ k'oˍ oˉ k'oˍ tawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve kaꞈ, yaˇ miˇ ma Heˍroˇdiˆ pa taw hpehꞈ ve. Yawˇ chi Heˍroˇ le, Aˍhkiˉraˆ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ Heˍroˇ Hpiˇliˆ htaꞈ heuˆ a ve law. Chi pa taw leh Hpiˇliˆ htaꞈ heuˆ a ve pa taw leh, Hpiˇliˆ leh Aˍhkiˉlaˆ leh Aˍtiˇpaˆ k'oˆ ve chi awˬ viˉ awˬ nyi Heˍroˇ ve yaˇ shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e awˬ viˉ paˍ heuˆ leh awˬ nyi paˍ k'awꞈ heuˆ ve maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, yawˇ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chi chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ beuꞈ jaˇ leh, Heˍroˇdiˆ chi hk'a leh chaˆ keu a leh, yawˇ ve yaˇ miˇ Saˍloˍmeˍ pawehˇ te maˍ ve a cuˇ leh, aˬ htoꞈ ma heuˆ g'a piˇ laˇ tehꞈ Heˍroˇ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ, yawˇ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve k'awꞈ peꞈ oˉ k'oˍ aꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, lawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, a canˇ cawˬ la ve, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aw lo te gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ chi hk'e hpehꞈ la ve. Hoˆ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Hk'a chaw paˆ nawˬ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ ve, chi teˇ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ G'uiˬsha tawˍ a ve, G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ e ve chi teˇ ceuˬ chi hk'e ceh ceh hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh mehˆ shiˍ ceh nyi leh pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma cawˬ kaꞈ, yawˇ lehˬ haˉ chawˇ te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon laˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi yehˬ k'a laiˉ maˬ kaꞈ chi pa taw shuˍ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ leh, chaw hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawꞈ, yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawꞈ hpehꞈ tcuh piˇ lawˬ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ tcuh piˇ lawˬ ve chaw, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve cawˬ laˇ k'o, naˆ hoꞈ naˆ tawˇ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ fuiˍ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve kaꞈ, yawˇ ve yehˬ, yawˇ ve mawˇ jeˬ, yawˇ ve venˇ hk'aˬ hk'e k'ai awˬ naˍ dawˇ leh baˬ maˇ taˍ ve pa taw, sheˉ lai jaˇ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ leh hpfuhˆ nyi a ve aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. K'o k'o, Aˍsuˇriˆ hpawˇ lo ve paw hkuˇ hpehꞈ ve Baˍlaˍ, Mawˇbaˆ jawˇmawˇ Baˍlehˆ chi awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ hpu maˇ chaweh piˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hkeu tuˬ ca kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ, hpu a ciˉ piˇ maˇ ve pa taw Baˍlaˍ chi hpu aꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha hkawˇ aꞈ maˇ na e leh ca hkeu la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hkeu hkawˇ maˇ tawˆ leh bon naꞈ hkawˇ tiˉ tawˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Saˍsonˍ htaꞈ suh tuˬ awˬ pon, hpeh g'a tuˬ awˬ pon te piˇ lawˬ ve Deˍliˇlaˆ k'oˆ ve kaꞈ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve 1000 le piˇ laˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˇ g'aˇ k'o 5000 g'a ve law. Hpu htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ cheˆ aꞈ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. K'o, Aˍhaˆ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ yoˬ law k'o, yawˇ ve jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve Naˍboˆ ve a pehˉ meuˇ hko a heuˆ gaˇ jaˇ ve, vuiˬ g'aꞈ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ, awˬ miˇ ma chi awˬ k'awehꞈ te leh haˉ pui baˬ pehˍ sheˍ leh oˇ ve htaꞈ ca yuˬ ve te maˇ na ve kaꞈ te la ve. Aˍhkaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo bawˆ yuˬ ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ maˇ g'a yuˬ mehˍ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a yuˬ mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ laˬ ve aˉ poꞈ lonˉ teˇ hpaˍ leh hpu leh shi htaꞈ mawˬ htaˇ heuˆ gaˇ jaˇ leh, sheˉ lai leh yuˬ leh ca duˇ tuˬ aˉ ve pa taw, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve leh sheˉ lai ve nyi ma cawˬ a laˇ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve hk'e, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ nawˇ-o leh awˬ hk'a leh, hpu shi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ nyi ma cawˬ k'ai ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai leh yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ leh, dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ geh lo hk'a biˇ gaˬ la ve awˬ lawn, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve cawˬ a laˇ k'o, mehˆ maˇ mawˬ ve, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve, te cawˇ maˇ te cawˇ ve, maˇ fuiˍ g'a hk'aˇ htaˇ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ te, ca ve ceh te, sheˉ lai ve maˇ g'a cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ ma teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ chaw, ngaˬ hui ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mui hk'awˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve mui hk'awˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ yuˬ tiˍ veh tiˍ a laˇ k'o, te cawˇ maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ nawˇ leh naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Heˍroˆ aˬ htoꞈ ma pa taw leh, yaˇ ehˉ nyi hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve le. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la ve awˬ hk'oˆ g'a kaˇ leh, yawˇ ve aˉ yaˇ maˇ leꞈ piˇ gaˇ ve pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a meh ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ taˉ ve, te maˇ na ve kaꞈ te taˉ ve tehꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ ve Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, anˇ tuˬ te ve mawˬ ve, chaw naˬ gu na ve mawˬ ve, bon maˍ hkawˇ kaꞈ cawˇ a ve mawˬ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma taw maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ yonˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ a k'o, yawˇ hui lawˬ caˇ paˍ k'o lawˬ caˇ tuˬ hkeh mehˇ ve hk'e yoˬ. Yawˇ hui bon kanˉ chiˉ kanˉ te caˇ maˇ g'a ve, haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ a k'o, yawˇ hui te caˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, bon kanˉ chi te caˇ sha k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh tuˬ te taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ laˬ ve le k'awꞈ nyi k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, chi miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, aˉ yaˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon yehˇ leh awˬ hk'aw leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve chi teˇ hpaˍ chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw naˆ hoꞈ ve maˇ g'a cawˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 14, 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Awˬ g'euˆ yaˇ hk'e le g'a te chehˇ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ ve chaw hk'e g'a te chehˇ ve, naˆ hoꞈ ve chaw hk'e le maˇ g'a te chehˇ tuˬ awˬ lawn 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo taˇ naˆ hoꞈ tcuh k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le? Awˬ suhˍ awˬ shaˍ shiˉ leh peꞈ ve tzuhˆ ve hk'aˇ suh taˇ k'ai. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ shiˉ leh yonˍ ve htaꞈ baˬ taˉ ve taˇ te. A shu yawˇ g'a taˍ ve aˉ yaˇ kaˆ paˆ k'o chaw maˇ mehˉ k'ai maˇ paˆ k'ai puiˉ-oˬ ve k'oˆ leh, k'oˆ tcuhˍ k'oˆ tiˍ taˍ leh shu htaꞈ nyiˉ ve baˆ ve ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve kaꞈ taˇ te. Ngaˬ hui k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ g'euˆ ba-e kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve maˇ te haˆ. Naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ te ve k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hpehꞈ pa taw maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ te maˇ hpehꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve a ciˉ kaꞈ maˇ g'a naˆ hoꞈ piˇ. Hk'aw gaˬ kaꞈ awˬ g'euˆ g'a ba piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh peuˬ law shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui g'a zuhꞈ mehˍ ve hk'a shuˍ nawˇ la tcuh laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve pa taw naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te gaˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ shiˉ lai ve, aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ k'oˆ tiˍ taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ ngaˬ hui lehˬ, chaw hkawˇ maˇ nawˇ leh te cawˇ maˇ cawˇ ve daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ fuiˍ g'a leh naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai ce k'ai tuˬ cawˬ ve law. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ yaˇ hk'e teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw te toˇ ve chaw hk'e le, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ yeˬ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ leh chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh lo chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ chehˇ sha puiˉ ve ha lehˬ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇ chaw paˍ mehˇ chawˇ ma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ bon, hawˉ loꞈ daꞈ ve awˬ bon, yaꞈ nyi hk'a biˇ g'a la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ leh, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, maˍ piˇ ve, sheh k'ai piˇ ve htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa e te piˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ loˍ jaˇ ve pa taw, awˬ to kaꞈ hu g'a leh nyi ma hu maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, awˬ bon g'a ve yehˬ k'a k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. tuˬ htaꞈ nawˬ geh lo co co taiˍ taiˍ ngaˬ ha lehˬ g'a g'a ceh yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ ngaˬ bon yehˬ daꞈ, ngaˬ haꞈ jaˇ ve daꞈ kehˬ ve oˬ, ngaˬ ka te tuˬ hk'a peu-eˬ peuˬ htaˇ,